Крым автономнай республиката Россия составыгар киирэригэр 96 ыалай эһэттэ бырыһыан куолаһын биэрдэ. Коммерсан агентство иһитиннэринэн билиҥҥи кэмҥэ 100% бюллетень барыта ааҕыллыбыт Украинаҕа хаалар иһин үс аҥаар бырыһыан киһи быыбардаабытыттан биир сыла биир дьээти бырыһыан бюллетень күүһэ суоҕунан сыаналанна. Референдуму тэрийэр комиссия баһылыга Михаил Малышев бэлиэтээбитинэн быыбар кэмигэр биир даҕаны үҥсүү быраабыланы киһи түбэлтэтэ тахсыбата, оттон Севастопольга Россия тугар 93% киһи куоластаабыта биллэр. Уопсай референдумҥа олохтоох нэһилиэнньэ 15 бырыһыана тахсыбыт. Бырабыыталыстыба председателэ Галина Данчева салайааччылаах мунньахха барыта 20 боппуруос көрүлүннэ. Биир бастакынан үөрэхтээһин туһунан республика сокуонун барылын ылыннылар. Үөрэх эйгэтигэр сүрүн уларыйыылар Александра Охлопкова билистэ. Бу күн көрүллүбүт биир сүрүн боппуруоһунан үөрэхтээһин туһунан республикатааҕы сокуон барыла буолар. Күн бүгүҥҥэ диэри Саха сиригэр үөрэх 1995 сыллаахха ылыллыбыт сокуонунан салайтаран кэллэ. Онтон федеральнай таһымнаах анал сокуон олоххо өссө былырыын балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр киирбитэ. Саха сирин уратытын уонна өр кэмнээх үөрүйэхтэрин ыйар саҥа сокуоҥҥа биэс бас уонна 25 ыстатыйа киирэр. Биир сонун уларыйыынан детсадтар муниципальнай бас билииттэн государство үбүлээһинигэр киириилэрэ буолар. Итиэннэ чааһынай уонна тэрилтэлэр бас билэр уһуйааннарыгар субъект үп-харчы, методика, материальнай өттүнэн көмөлөһүөхтээҕэ ыйыллар. Биир сүрүн уратыбыт диэн бу чааһынай детсадтарга үбүлээһин аны государствоттан барыаҕа. Урукку бар туохта балаһыанньалар хааллылар, биһи комтор көстүлэр диэххэ иһин. Бу биһи холобур учуутал урут коммунальный да это компенсациялар этэ, онтугабыт баар буолла, ону правительство эмиэ хааччыйыахтаах диэн. Онтон бу бөһүөлэктэргэ олор учууталлар эмиэ хааччыллыахтаахтар коммунальныйдарынан диэн. Бу биһи уратыбыт. Холобур федеральный сокуоҥҥа оннук суох. Аны холобур бу өссө биир туох балаһыанньа баар. Учебник, ол эбэтэр туора пособие министерство сакааһынан оҥорор буоллаҕына, учуутал онно эмиэ төлөбүрдээх буолуохтаах. Итиэннэ көс уонна агро хайысхалаах оскуолаларга сыһыаннаан эмиэ туспа ыстатыйалар киирдилэр. Ыстаадаҕа олохтоох биир да оҕо конституционнай быраабын туһанан хас да хайысханан үөрэхтэнэр кыахтанна. Онтон агро-оскуола статуһа мантан инньэ орто сүһүөх эбэтэр үрдүкү кылаастарга эрэ бэриллиэ. Маныаха оскуолалар анал нуорма быраап көмүскүөхтэрэ. Үөрэхтээһин былаанын хаттаан оҥоруохтара. Бэлиэтээн эттэххэ, агротехнологическай хайысхалаах оскуолалар бүтүн Россия үрдүнэн биһиги эрэ республикабытыгар бааллар. Географическай балаһыанньабытынан даҕаны, демографическай балаһыанньабытынан даҕаны, төрүт культурабытынан, тылбытынан туспа уратылардаахпыт. Ол уратыларбытын учуоттаан биһиги бу бэйэбит республикабытыгар маннык сокуону хаалларыахтаахпыт. Бу сокуонтан биһиги күүтэрбит диэн хас биирдии оҕоҕо Кини уратытын учуоттаан уонна бу олорор условиятын, онно туспа уратыларын учуоттаан киниэхэ хаачыстыбалаах үөрэҕи биэриини, хааччыйыыны мэктиэлээһин диэн. Министрдар ылыммыт сокуоннарын барыла аны үс күн иһигэр Ил Түмэн көрүүтүгэр ааһыа. Парламент ылыннаҕына ураты саҥа сокуон тутатына олоххо киирэрэ күүтүллэр. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха сирин төрүт оҥорон таһаарар продукцията Красноярскай кыраай ырыынагар тахсыаҕа. Россияҕа төрүк дьарык табаарыгар биир соҕотох баараҕай ырыынагы баһылыыр Долгано-Ненецкай Таймыр муниципальнай оройуонун делегацията бүгүн Саха сиригэр үлэлээтэ. Ыалдьыттар тугу сэргээбиттэрин уонна инники былааннарын туһунан Алексей Семенов. Табаттан сүүстэн тахса араас туһалаах эми-тому аһылык эбилигин оҥорор Табапаан компания бородууксуйата Красноярскай кыраай ырыынагар тахсар кыахтанна. Ону таһынан Дьокуускайга саҥа тыыга тахсан эрэр эмтээх утахтары, отонтон оҥоһуллубут муоруһу ыаллыы олорор Таймыыр оройуонун олохтоохторо амсайыахтара. Кинилэргэ эмиэ элбэҕи буолла дьаһанаартым. Ону киирэр атын олох Новосибирскайтан ылаларабыт. Онон муора тугун пароходствотын салайааччылара Кинилэр эмиэ бу биһи продукциябытын ыларга, ыннараттан эмиэ аҕаларга холор интэриэстэрин биллэрдилэр. Таймыыр муниципальнай оройуона дойду үрдүнэн кыыл этигэр, түүлээххэ таба муһун атыытыгар ырыынак баһыйар өттүн баһылыыр. Ол курдук оройуон 95 тыһыынча үөр табалаах. Эһиил Таймыыр муниципальнай оройуона Саха сирин кытта бииргэ Анаабыр улууһугар табаны астыыр пункт тутуохтара. Маны сэргэ Анаабыр, Өлөөн улуустарын булчуттара кыыл табаны тахсан бултуулларыгар көҥүл баар буолуоҕа. Хара Тоҥус диэн полуостров баар. Таймыыр оройуонугар киирэ хаалбыт. Ити полуостровы быһан бараммыт долгосрочный арендаҕа ити полуостровламмыт Нагуни стаданы киллэрэр гынабытын. Айыннараммыт эмиэ бэйэлэрин же табаларын даже атыылаһан ыламмыт совместный тутаммыт. Осы биһи хаһайттар буоламмыт кинилэргэ арендаҕа көрдөрүөхпүтүн сөп. Арктическай зонаҕа сытар 34 тыһыынча нэһилиэнньэлээх Таймыыр оройуонун ыччата Саха сиригэр үөрэнэр кыахтаныахтара. Бу туһунан ыалдьыттар Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын академиятын кытары сөбүлэҥ түһэристилэр. Мы подписали два соглашения на обучение наших выпускников в этих учебных заведениях на очной форме. Поэтому мы хотели бы просто наладить тесные связи двух соседствующих регионов. Таймыыр муниципальнай оройуонугар төрүт дьарыгы өйүүр сыаллаах хайысхалаах үлэ ыытыллар. Ол курдук таба төбөтүн ахсааныгар субсидия көрөллөр уонна табаһыттарга материальнай базаны бөҕөргөтүүгэ болҕомто ууруллар эбит. Инникитин Красноярскай кыраай бэрэстэбиитэллэрэ таба ахсаанын элбэтэргэ Саха сирин кытары ыкса үлэлииргэ этии киллэрдилэр. Онтон бастакы кыттыгас үлэ-хамнас быйылгы сылтан саҕаланыаҕа. Алексей Семенов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Куораттарга нэһилиэктэргэ саас кэлиитин биир бэлиэтинэн таһырдьа ыт элбээһинэ буолар. Бу дьоҥҥо-сэргэҕэ кутталы үөскэтэрин таһынан ииримтийии ыарыы тарҕанарга төрүөт буолуон сөп. Маны бопсор сыалтан сир-сир аайы дьиэ кыылларыгар вакцинация ыытыллар. Салгыы биһиги Горнайдааҕы корреспондеммыт. Көннөрү харахха да быраҕылларынан нэһилиэккэ ыт ахсаана лаппа элбэх, онон ырыыны да тарҕатар кутталлара улахан. Манан сиэттэрэн олохтоох ветеринарнай учаастак сыллата дьиэ кыылларыгар ииримтийии утары прививка оҥорор. Бешенстволаах ыт пока биһиэхэ суох. Оннук тахсыбат туһугар үлэлиир буоллахпыт дии. Бу вакцинациянан эндэттэн хайыы турабыт. Быйылгы вакцинацияҕа хаһааҥҥытааҕар да хаһаайыттар кыылларын аҕалаллара биллэ элбээбитэ бэлиэтэнэр. Ол курдук түөлбэлэринэн миэстэтигэр вакцинацияны биэрэллэрэ табыгастааҕын олохтоохтор биһирииллэр. Ыппыт бу булчут, ол буолан бу эбэ түөлбэтигэр бу ветеринарнай участоктар кэлэннэр перерывка биэрбиттэрэ биһиэхэ табыгастаах буолан таҕыста. Кырдьаҕас дьоҥҥо чугас кэлэн прививка оҥороллоро хаамай үчүгэй. Вакцинация хаамыыта көрдөрөрүнэн нэһилиэккэ баар ыттар быстар аҥаардара эрэ регистрацияланар. Оттон көрүүтэ-истиитэ суох бэйдиэ сылдьар ыттар итиэннэ куоскалар ахсааннара төһөтө биллибэт. Бу доҕоттор үөрүнэн сылдьан уопсастыбаҕа ыарыыны эрэ тарҕатан буолбакка, араас сиргэ дьоҥҥо саба түһэн суорума суоллуур түбэлтэлэрэ элбээбитин бары билэбит. Маныаха быһылааны эрдэ ыһылла бохсорго олохтоох салалта туох үлэни-хамнаһы ыытыан сөбүй? Ааспыт сыл ахсынньы ыйыгар Ил Түмэн уларытыы киллэрбитэ прокуратура протеһынан. Онно киирбитинэн бу олохтоох дьаһалталар отлов оҥороллоро контан ылыллыбыта. Ол эбэтэр буоллаҕына билигин биһиги ити сокуоҥҥа олоҕуран хайдах даҕаны туохпут үлэлиир кыахпыт суох. Наһаа ыт баар. Бу хаас өссө өлбөөтүлэр. Хаһаайына суох ыттары өлөртүөххэ наада диибин мин. Бу курдук хайа да өттүттэн ытаһалаах түгэн үөскүүр. Маныаха республика ситэриилээх былааһа саҥа сокуонун барыла олоххо киирэн, тустаах үлэ сөпкө салаллан барыаҕар олохтоохтор эрэллэр улахан. Оттон хайа да кэмҥэ бастатан туран хаһаайыттар иитэр кыылларыгар уһуну-киэҥи ыраҥалаан эппиэтинэстээхтик ылсаллара ирдэнэр. Елена Амосова, Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Горнай. Тыа хаһаайыстыбатын академиятын устудьуоннара саас кыһыны саҕалаатылар. Оттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка кыһыны эргиччи оҕуруот аһын үүннэрэр былааннаахтар. Ол курдук быйылгыттан университет Санкт-Петербургдааҕы Оптоган диэн компанияны кытта бииргэ Саха сирин условиятыгар төгүрүк дьыл оҕуруот аһын үүннэрэр теплицаны үлэлэтиэҕэ. Сиһилии биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Тэйиччи-тэйиччи маннык олордобут, чтоб хайаабатын курдук, бэйэт-бэйэтигэр маһыстыбатын курдук ээ. Инникитин сири кытта дьирээлэһэр баҕалаах эдэр дьон ити курдук хара буору көбүтэн, ууну кутан, күннэтэ үүнээйилэрин оҕолуу бүөбэйдииллэр. Быйыл астра эрдэ быкпыт, атын да сибэккилэри киһи мыыммат. Обычно дерновой буорга бэһээтинэ перегуной игин эбэбит, кумах эбэбит. Холобур сибэкки кинер кумаҕа элбэх буолун сөп. Онтон оҕуруот аһын кине перегунойун элбэх гыныахха сөп. Тааттаттан сылдьар Саша Слепцов эһэтин туйаҕын хатаран агроном буолар баҕалаах. Онон оскуола кэннэ мунаара барбакка тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар туттарсан киирбит. Бу сайын практика барыахтаахпыт. Орохтон манна Дьокуускай көрө хаалаллар, орохтой дойдулара практикалыы тахаллар. Бэйэм дойдубар тахан практикаланыахтаахпын. Тыа хаһаайыстыбатын академиятын иһинэн үөрэтэр производственнай комплекс 11 сылын үлэлиир. Манна сибэкки араас көрүҥүн, итиэннэ оҕуруот аһын араскытын таһааран, сайынын үс теплицаҕа үүннэрэллэр. Быһа холуйан 500 ук оҕурсуну, эмиэ соччо помидору олордоллор. Помидору олордорго буолла түгэх өттүн пикировкатын кэмигэр түгэх аллараа өттүтүн силиһин быһыахха наада. Пикировка кэмигэр оччо кини боковой хилистери оонньоон үлэлээннэр кини модьу тахтаах буолар уонна крепкай арсаада буолар. Өскөтүн бу кэмҥэ диэри иҥэмтиэлээх оҕуруот аһын күөх сайын эрэ дэлэччи ылар буоллахпытына, табылыннаҕына аны төгүрүк дьыл быспакка үүннэриэхпит. Маннык саҥа сүүрээни Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Санкт-Петербурдааҕы Оптоган компаниялыын кыттыһан тобулла. Основные различия, конечно, это климатические условия разные. То, что, во-первых, вечная мерзлота очень проблема построить фундамент. Во-вторых, то, что низкие наружные температуры. Светодиодный уотунан үлэлиир теплица 500 квадратный метрэ иэннээх буолуохтаах. Сонун бырайыагы улахан конкурска 262 үлэттэн биһирээн талан ыллылар. Онтон ону олоххо киллэриигэ инвестиция кээмэйэ 305 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр. Хас биирдии уот киэнэ датчик тепла, глаз киэнэ, уутун киэнэ барыта автоматизированный буолуохтаах. Онон туох да харгыстаабатаҕына, 2015 сылга Ботаническай сад сиригэр кыһыннары эргиччи үлэлиир теплица тутуллуоҕа. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Спорт сонуна. Дьокуускайга Кыайыы биэн сылы спорт дыбарыһыгар үс күн устата түөрт аҕыс команда волейболга бастыыр иһин киирсиэхтэрэ. Бүгүн манна 97 сыллаах төрүөх оҕолорго уонна онтон эдэрдэргэ республикатааҕы күрэхтэһии саҕаланна. Кыргыттарга уонна уолаттарга 24 команда күөн көрсөр. Күрэхтэһии Александр Керемясов кэриэһигэр ыытыллар. Итиэннэ бу сайын Намҥа буолар республикатааҕы алтыс норуоттар спортивнай оонньууларын сочуотугар киирэр. Хамаандалар таһымнара урукку сылларга тэтинээтэххинэ үрдээн иһэр, сыл аайы үрдээн иһэр. Наар буоларын курдук Ленскэй хамаандалара күүстээхтэр, уолаттарга да кыргыттарга даҕаны. Мирнэйгэ уолаттар үчүгэйдэр, Таатталар, Мэҥэ Хаҥаластар, Чурапчылар уолаттара кыргыттарга үчүгэйдэр. Онон аатын оонньуу көрдөрүөҕэ. Лос-Анджелеска көҥүл тустууга ытыллыбыт аан дойду Кубогар Россия хамаандата иккис буолары ситистэ. Бу түһүлгэ биэн сэттэ киилэҕэ Саха сириттэн икки бөҕөс барбыт аан дойду икки төгүллээх чемпиона Виктор Лебедев уонна Ярыгин турнирын үрүҥ көмүс призера Владимир Флегонтов. Монголлары кытта көрсүүгэ Виктор биһиги бэркэ билэр тустуукпут Намин Батболду уон түөккэ ахсаанынан салгыы Виктор Украина бөҕөһө Сергей Ратушная аҕыс бииргэ кыайан хамаандатыгар туһалаах очколары аҕалла. Владимир Флегонтов Японияттан Фумей Така Маришита эчийи ылбытынан быһа кыайыыны сурунна. Онтон Грузия бөҕөһө Атари Гагаваны 12-гэ баһыйда. Түөрт көрсүү кэннэ Россия хамаандата финалга тустуу күүстээх державатынан биллэр Иран дойдутун кытта көрүстэ. Манна Виктор Лебедев аан дойду чемпиона Хасан Рахимины кытта көрсүүгэ үс бииргэ ахсааҥҥа иһэн бүтэһик сөкүүндэлэргэ наадалаах икки баалын сурунан утарсааччытын кыайа тутта. Онон Саха сирин тустуутун оскуолатын иитиллээччилэрэ аан дойду кубогар ситиһиилээхтик кытыннылар. Финал түмүгүнэн Россия аҕыс көрсүһүүттэн иккитин ылан иккис буолла утарсааччыларын Виктор Лебедевы кытта Ахмед Гаджимагомедов кыайдылар. He's in on the single, 10 seconds to go. He lifts. Lebedev, takedown two with 6 seconds on the clock. He's going to win it. Wow, what a comeback for Victor Lebedev of Russia. Insane match. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытыаҕа этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.